សំណួរទី1សម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺជាសំណួររបស់បងអូនស្រីយុវសិស្សរចនាបានសួរថាមានគេសួរខ្ញុំគូណាថាហេតុអ្វីបានពុទ្ធបរិស័ទនាំគ្នាថ្វាយបង្គំព្រះអង្គស៊ីម៉ង់ព្រះអង្គថ្មយ៉ាងនេះខ្ញុំប្រករណាមិនអាចឆ្លើយទៅគេវិញបានសូមលោកគ្រូមេត្តាជួយបញ្យលខ្ញុំកណាផងតាមពិតគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែដឹងណាបងអូនអាត្មាក៏ដឹងថាព្រះអង្គធ្វើពីថ្មព្រះអង្គនឹងធ្វើពីស៊ីម៉ង់នៅណាថាមិនដឹងហើយមានណាដែលថាព្រះអង្គមែនតែននោះអញ្ចឹងបានយើងប្រើពាក្យថាមានព្រះពុទ្ធរូបស្នងអង្គស្នងអង្គណាគឺស្នងព្រះពុទ្ធអង្គនោះឯងឥឡូវបើសួរបន្តិចទៅទៀតថាចុះបើយើងមិនចាំបាច់ថ្វាយព្រះពុទ្ធរូបដែលធ្វើពីថ្មពីស៊ីម៉ង់ពីឈើអីបានទេថាមិនបានមានតោះអីសម័យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានព្រះពុទ្ធរូបឯណាព្រះពុទ្ធមានតែមួយហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានតែមួយអង្គហ្នឹងហើយកាលនោះអត់មានព្រះពុទ្ធរូបទេសម័យព្រះអង្គហ្នឹងហើយពេលព្រះអង្គនិមន្តទៅណែបាត់ទៅក៏បាត់ព្រះអង្គពីវត្តឯមានក្នុងពហិណាមានព្រះអង្គសម័យនោះក្នុងពហិក្នុងប្រកណកតអីហ្នឹងអត់មានរូបព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេហើយព្រះអនន្តធ្លាប់សាកសួរព្រះអង្គដែររឿងឆាតដីហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងពីឆាតដី3ហ៎គឺឧទេសកឆាតដីបានដល់ព្រះពុទ្ធរូបហ្នឹងជាកំនូក្ដីជារូបសំណាក់ក្ដីហើយធាតុឆាតដី2នេះគឺនៅពេលដែលព្រះអង្គគង់បច្ចុប្បន្ននៅព្រះអង្គថាមិនតន់ឲ្យមានទេហើយមានតែចេតដីមួយប៉ុណ្ណោះកាលនោះគឺបរិភោគចេតដីបរិភោគចេតដីនឹងគឺអ្វីណាដែលព្រះអង្គប្រើប្រាស់វត្ថុរបស់របរដែលព្រះអង្គប្រើប្រាស់នឹងគេយកទៅទុកជាទីរលឹកដូចជារឿងការដាំបូរិព្រឹកឯនឹងគឺតាំងពីព្រះអង្គគង់នៅម្លេះគឺទុកជាទីរលឹកដូចថាព្រះអង្គមិននៅអញ្ចឹងអ្នកមកឃើញពពោតិព្រឹកនឹងដែលព្រះអង្គធ្លាប់គង់នឹងអញ្ចឹងទៅក៏បងអោនចិត្តគោរពនឹកព្រះអង្គអញ្ចឹងទៅតែប៉ុណ្ណឹងបងប្អូនដឹងហើយយុវវ័យជួបគ្នាឲ្យកូនកសែងឲ្យផ្កាឲ្យអីហ្នឹងវាមិនសំខាន់ទេអាកសែងនោះទៅទិញឯណាក៏បានប៉ុន្តែបើម្ចាស់ខ្លួនគេឲ្យនោះវាសំខាន់ណាស់ណាថើបកសែងវានឹកដល់ម្ចាស់ឯណោះរបស់របរអនុសាវរីយ៍អីដែលថាអូជារបស់ដែលនឹងឲ្យលើករបស់នឹងកាន់វានឹកទៅដល់ម្ចាស់ហើយរបស់នឹងខ្វះណាស់នឹងផ្សារមិនទៅទិញវាមិនសំខាន់ដូចជាមនុស្សដែលខ្លួនឯងស្រឡាញ់នឹងឲ្យទេយ៉ាងណាមិញពុទ្ធរូបនេះសម័យព្រះអង្គអត់មានទេប៉ុន្តែគេនឹករលឹកចំពោះព្រះអង្គហើយមិនមែនថាពួកយើងទាំងឡាយនាំគ្នាគោរពនឹងមិនដឹងថានឹងធ្វើពីស៊ីម៉ង់មិនដឹងថានឹងធ្វើពីថ្មឯណាសាសនាទាំងអស់ហ្នឹងក៏តែងតែមានវត្ថុជាទីគោរពដូចតែគ្នាបើមិនជារូបសម្ណាក់មនុស្សក៏រូបសម្ណាក់ស្អីស្អីហ្នឹងគឺមានអញ្ចឹងដូចយើងទុករូបថតឪពុកម្ដាយមើលអញ្ចឹងគឺមានតែចង្រៃអីដាក់តាំងរូបម៉ែរូបឪក្នុងទីសក្ការៈដែលខ្លួនយើងគោរពទឹកខ្មៅនឹងក្រដាស់ហ្នឹងវាមានជាទីគោរពស្អីប៉ុន្តែដល់យើងមើលឃើញទ្រង់ទ្រីមុខមាត់គាត់ទៅធ្វើឲ្យយើងរលឹកហ្នឹងហើយដោយពេលដែលយើងនមស្ការថ្វាយបង្គំបរតនៈត្រៃសោតមើហិតិបិសោភគវេអរហង្គប្រែថាព្រះដ៏មានប្រភិអង្គនោះទ្រង់ប្រណាមថាអរហង្គអង្គនោះនឹងគឺដល់អង្គព្រះអង្គតែម្ដងណាមានវិណ័យទៅសោតថាខ្ញុំប្រកករណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះអង្គស៊ីម៉ង់ឬក៏ព្រះអង្គថ្មមានវិណ័យទៅដែលថាអញ្ចឹងគឺគ្រាន់តែធ្វើជាកសិនតែរូបហ្នឹងជាកសិនជារូបស្នងពីព្រោះយើងវាមិនងាយបង្អោនអីស្វែងថ្វាយបង្គំទៅទេបងអោនទៅដល់ព្រះអង្គវាចិត្តយើងនឹងវាមិនងាយដល់ទៅមានរូបស្នងព្រះអង្គនឹងដើម្បីជាកសិនដូចប្រកម្មឋាន40អញ្ចឹងកម្មឋានខ្លះយកកសិន10យកមកបរិកម្មឧទាហរណ៍ដូចជាអ្នកដែលជ្រះថ្លាក្នុងការយកកសិនមកបរិកម្មឧទាហរណ៍ដូចជាដីយ៉ាងដីយកដីអត្តរុនពូមីឲ្យស្អាតដីហ្នឹងកុំឲ្យប្រឡាក់ស្អីយកមកធ្វើប្រប៉ិនជាងអេឬក៏ប្រប៉ិនកញ្ច្រែងមកដាក់ពីខាងមុខទៅឲ្យមូលស្អាតបូកឲ្យស្អាតរួចហើយអង្គុយពុតភ្នែនពេនប្របាទហ្នឹងឲ្យត្រង់តំកល់ស្តេបចង់ចំពោះដីដែលនៅពីខាងមុខហ្នឹងហើយមើលសម្លឹង
sầm lặng đầy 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 bò rì cam đầy đầy là hốt tàu chặt năng quy chọp chỉ mùi đầy năng là hốt đào từ chặt năng việc đốt từ nơi không ở ròm năng bạc phân này của đội bật phân này của đội bạc phân này cứ thập việc việc đất chọp phân này năng tầm mỏng năng à bò rì cam tầm bông năng niệm bật năng gây hà thà bò rì cam mà niệm bật đào từ bề bật phân này của đội tập bạc phân này chập dọc bàn chấp vô ban bạch bạc thì đó cứ bên nơi từng phần này nó chật nó chọp cho mùi đầy này chọp tức là nó hạ ta ốc cái hạ niệm mật ốc cái hạ nó phải ta căn vô ban này hơi có ai bầm lai niệm mật nó ngồi thum ngồi tôi tam bệnh chi rồi bỏ chật ở lớn nó phần này vẫn chụp mơ rồi bỏ nắng này cứ từ mơ niệm mật đại bầm lai nhá hạ tháp bạc để phê cái niệm mật nữa lâu đó chật nó chlong ruồi bị cam mà vậy trở lại chật cho tới đó chiên là chật hình này đó tới đó chiên là chật vì miền mà chọp cho bé ấy mùi đầy nâng tiệt ở đây chẳng vấn đề về môn nâng ao chặt ngọc nâng miền sẽ tiền chặt nâng đầm bay ở chặt nâng được ngọc chẳng ban sẽ tệ nâng đôi chiếc xài này đôi chiếc bóng cô đôi chiếc xài để tòng chặt nâng nâng à đôi khi tôi bị chà là xả xòm chẳng miền nát tôi vô xả xòm nâng vô một thôi chỉ thua ở đây vì con ta chỉ phải cháy ở các sự đấy sừng về tập vấn nâng tệ sẽ tiệt cả đời vì trời ca ở rộm chặt dưỡng nâng nâ phép thiếp chỉ mùi nâng ca nghe để dưỡng thua sập ngày ưu tiêu hơi dưỡng tùm nẹ tùm nộ bà sân chìa dưỡng mình đã scroll tu rồi sạp á hơi dưỡng nâu khăn nông sầm mây mà rôi chân nằm mụn ấy mình được tùm nợ mà nẹ nâng vô iPhone mùn dây tê tử mà nẹ tiết hết chôn dây mà nẹ ấy dây đã tu sạp nâng á dây chắc đai chắc chương dưỡng mơm nâng dây mà đã thử đá môn dây thôi đai thôi chương vậy đã bỏ ập tu sạp tu mùi nữa bây giờ ọt đằng rướng dân thà quạt nó chua rồi vậy này phân số ra ta quạt này vậy đã tu ra sạp nắng rứa co quạt này vậy chỉ mùi nè nè để quạt trong tầm nẹt tầm nồ alo quạt alo quạt alo thơm mày alo bong alo pu alo mình miền nè đã thà alo tu sạp tu sạp mà nát cứ vậy chắc cái mình vậy chẳng thể đôi khi nên những dân thoại bằng cung bệ sa ma sam put để phơi rụp sầm nẻ chẳng dân bên ta thoại bằng cung vào ông dìm mỏng thoại bằng cung vào ông chờ chẳng bây giờ chuột sợ đấy đôi mà nuôi như đã tu sạp alo tu sạp trái mọi tu sạp anh đang dây thầm tu sạp nó anh đang vừa lọc chẳng mệt đấy bớt xanh cho dân vô thà ca để dân thoại bằng cung rụp sầm nẻ rồi bỏ bệ sa ma sam put nó bắt đầu chấm pua vào ông đang mệt anh đang đôi nhận dây mũi tu sạp chẳng có vấn đề chấm pua nhận đại kỳ vô cá cái mình dây chỉ mùi tu ra sạp tê cái cần tự do tu ra sạp nên chỉ cường chầm long thay phần nó tê tự đào được bỏ kế cứ nền nát để kế trong này dây rồi giang nam mình nơi pe để dương thoại bằng cùng bệ sa ma sam put dương sốt rộng lực nơi quân được bỏ bỏ ấn nơi không nâng miền đọc bạc cả nắng sốt mở miền sạch là miền bệnh liêm thai tệ bại sao a ra hăng cứ dương lực tự đó sẽ đầy bỏ đi sốt được bỏ bỏ ấn sama samputho nức từ đó bản nhà nhiên là bỏ ông để bỏ ông chỉ bỏ cô để trả đằng nơi sẽ trả thua thế này vị chia trả rằng sampanno bỏ ông cứ chỉ bỏ cô để bỏ để bỏ đòi vị chia đang trả rằng nè lô cơ vị tu bỏ ông trung triệp nơi trai lô anh đốt tao bên này dây bị cô là thô bên kia là nè đòi bỏ ông thế nhưng nức từ đó bỏ ông men tên đúng không bỏ ra sự tao mà xa là thẹp bỏ ông trung tuôn miên nơi bỏ ra chia xa là thay miền này tha bỏ bán chung phụ bộ cô đại miền ốc bạc này xài hay trùng bình niệm tha bụt thô trùng bình niệm tha bụt nâng cư thờ trả đăng nơi ở đây giật sạch hơi nay nôm nhẹ đợt tí bình dôn nhẹ đợt tí ở trả đăng phòng hay trùng bình niệm tha phẹt cơ vía trùng bình niệm tha phẹt cơ vía nâng bộ bóng mình tự can trái phục cả chả chư sạp địa tế nực tự đo côn bỏ ông nó hay ta vấn đề có ai miền kỳ tha trở đây được dương từ thoại bóng cúm nó chẳng ở bè vật nó chui dương tầm bọn nè anh đang chồ tao cái này nó đôi dây mùi tù sạp chẳng dương đăng ấy thamo cho hình dây sẽ chơ cho hình dây sẽ chẳng côn đầm lây để dương thơ rụp sầm nè rồi bọc bè sà mà sàm bột nó đầm bấy chia cả sân chia đôi chia thân nẹ nằm plâu chật dương ở nực hơi côn bè ông tại phần nọ bây dương chẳng bàn sẽ dòng bì rụp và để mà nâng cứ nâng đôi dân trong bàn ấy bị tu ra sạp nâng chân đôi thế này dân ọt bàn thì dây tốt đó nát để dân trong thì dây tử nữ tê rồi đòi dân kịch thà bà rìa ọng đi vọt đi bà kai bà rìa vọt nô mình bà kai nâng ngoài nâng kịch thà trâu ấy nông vì bà rùa kè đâng côn bà ọng nó quên mình sẽ bán
dương cực tha prayawat ni pakai prayawat nu pakai sút ta pray mình bao nhiêu ông tu ông bảo ông mình tập bảo ông quật đôi lúc thọ dương chẳng nè lúc thọ dương dương thọ chờn sờ lắc cái vô tận đạn này phong lúc phong dương xua lúc thọ ná pakai chieng lúc thọ ná bờ mình đừng mình tập mình nhẹ nung hay pray sama samput mình tập bảo ông nâng hay bảo ông pray nó biến hơi chẳng bàn ni khmer rương ấy cầu pi ca đại mình vô mình đăng tê sầm đua cái xua nâng co chỉ riêng bị nhẹ mà đại dương mùi đai bàn xua chẳng có tham bàn bị dài bị dồi khát đai nâng ai bữa thay dương từ sông dịch đây sọc dịch đây chầm ran bị bỏ ăn nâng nâng cho bay mồi nãy chơi ao sọc dương ai chưa mấy cái dương đâu tập thay một cung bữa đăng thay ao sông bàn ô dương tập thay một cung nó sông tập sọc bị bỏ ăn chẳng rồi biết đi ca thay bằng cung nâng vi miên cả lần này bị xe tim mùi express cứ bệnh chạy nơi sẽ đầy đăng quân là bỏ dưỡng chung phụ phụ ổng chẳng á bệnh chạy nơi sẽ đầy đăng quân là bỏ dưỡng chung phụ phụ sàm sàm phút cáo ấy bê để dưỡng bàn sẽ đập thua đó là ô đó là xa để dưỡng bàn vô màu bỏ để bạn nông chỉ vượt hay khơi bình lưu sốc chùm ra nước nông chỉ vượt dưỡng nì nâng chẳng bàn tha phụ sàm sàm phút phụ ổng xâm đánh thà mấy vô thòm mèng phá sở tệ sau mèng phá sở tệ nẹ nà khơi thua nâng khơi đặt hà cuột hay bây giờ ở tận khởi thua ở tận vô thua bảo ông sầm đại phong thay công bảo ông bất chi mình đào bảo ông tệ vì pru thay bằng cung cứ thay bằng cung nước là lực khởi quân cái này bây giờ mình tận vô đăng bị thua rồi bảo ông bệnh tịch phong mình tận bàn vô thua nâng một phát để bạc nông chỉ vật dân ở bàn sẽ để sọc anh tịch phong thì thay công bảo ông bất chi thì xong rồi xong này xong đâu nâng mà bị ấy mà bị ở vô thay công bảo ông bất chi mình vô mình đang thật đăng quân mấy ạ thầm mà đá dân đăng tha dương là lực hơi côn nè với tôi là năng thua là o mình chẳng thua là o đó dương hay bây giờ ở đại ban tụt tua một lúc thì chạy đòi xa thua bọn ông phóng tụt phai cùng côn bọn ông mà nước viêm mình khơi mình đăng côn dễ dương viêm đại ban tụt tua lại có bàn tay dùng phun mà nô để ban sắc sai vô làm bị pleo trâu với nữa mình được đăng côn mà nước tham mà đa để vì pro pleo trâu nên mình nghi là nè tụt tua bàn lao ấy hơi co mình nghi là nè bằng hai dương đại hay bằng hai nhảy coi dương mình nghe miên ở ca nâng sẽ đáp nâng bị cha rằng là đè hay bật tha tổ tu ban pleo trăng pleo trâu vậy nhá ban dương khơi tha chỉ vật dương đi bậc khoa mía kia đã bỏ ông trường ở bằng hai bật chi vùng quên mình đang tha ta xây chi sa ma tịch thể xây chi sa ma sang cặp bạ xây chi sa ma về cha xây chi sa ma cầm bàn tao nó dương ở đắng này tại đó là nông nông pleo đó chụp bột chụp bò hay bỏ ông pháp dương chẳng á đó thì dân ruột khơi pleo trâu đã trầm trâu mũi nữa mình đang thà thử o côn bỏ ông mình tụ bay lực hàng đây từng mua từng bôi chia bỏ ông có được chấm sòm vì bơ rồi bỏ từng o từng bỏ ông ở từng trâu cả phong hãy coi chia rồi bỏ mình nằm mau nó sẽ đầy sọc đó dân vượt bậc cát phong mía kia vượt thua vẫn nó để nằm mau sẽ đầy sọc đó kẹt vào dân vượt bậc cát nông lộ lấy vợ mình ấy cua đầm bay bôi chia bỏ ông thế còn thà lôi vẫn này vẫn nó mía bệnh vẫn này vẫn nó đang thà thử bỏ bôi chia chỉ vượt dân còn sòm bôi chia được tiết vì thông nó vừa triệt thiệp từ nâng quân là thua rồi có sẽ chạy thua để bỏ ông ban bằng hai màu nô vấn đề bỏ ông ban bằng hai phần mũi thả ca bôi chia đã xong bằng phốt cứ ca sắc xa ở dưới hơi nâng cổ rộp ra để bạch bỏ ông thả ní cứ chia ca bôi chia đòi bạch để bạch để bôi chia chia bôi chia đó ở đòn vì anh mình ấy lợi bình năng bỏ ông chẳng ban tập năng chẳng ban thả ở nhạc dưới ở nhạc khơi nâu đầm ná rồi bỏ bỏ ra thả quật rồi hỏi nè vô nè đăng hỏi nè pin chặt pin thám protebat hỏi ban dịch đầy sọc đôi khuôn anh dịch đầy sọc nước mình men dường ao ấy tới cứ cao pí cao protebat là bóc khuôn anh và bật khuôn anh chấm rán khuôn anh nâng chẳng đôi kru đỏ cha nhưng mình không bị kru ở cha bằng ban bằng hai bát bị sao đứa con chấm này đăng ở sao chẳng nữa men kru nâng tam chỉnh trăm men kru nâng ao lôi cha ấy tới cứu để che bớt bà con nâng mẹ cứu nâng tam ôi lôi chai đó sao thì cứ ôi chùm này ôi chùm này hay sao che từ thưa ca vô lôi luôn ai đôi khi anh chẳng có bộ phút cứ chẳng á chẳng ban bà ông cứ chia bà rồng mà sa sa cha bà ông cứ chia a cha đỏ cha bà ông cứ chia cứu đỏ cha này tây bà đan nâng mình đột tiền lại chẳng chỉ một hai chữ cứu xâm khăn mẹ cứu nâng ôi ai đại chia rồi bỏ hàng cai rư khó thả sọc chùm ra anh ấy đời ca có rút bôi chi ấy mẹ thế cứ vị trí đại bệ sa ma samput và ông trung tra đăng khởi pleu hãy prap pleu ở dương đa hãy xích đại sọc cạn mau pi na thạc cạn mau pi cá cô rô pa đại bát nâng bậc bậc đạo bảo dương tòa khuôn mà nẹ đôi kru nô khôn lục để hình chăng kru đỏ cha để hạ thả cha đi xa và mau cả đôi anh ấy cứ định ghế bị kru khôn lục
គ្រូនឹងបង្រៀនគណិតសាស្ត្រឬក៏បង្រៀនបច្ចេកទេសឬក៏បរិញ្ញាបត្រអីផ្សេងមិនមែនគ្រូនឹងមកតាមចិញ្ចឹមយើងឬក៏ផ្ដល់សេចក្តីសុខអីឲ្យយើងទេអត់ទេឲ្យតែចំណេះហើយយើងមានចំណេះចេះដឹងចេះឆ្នៃរកការងារធ្វើដោយខ្លួនឯងហើយបានប្រាក់ខែក៏ខ្លួនឯងមិនមែនគ្រូតាមឲ្យទេប៉ុន្តែបើអត់គ្រូនឹងបានទេយ៉ាងណាមិញព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺជាព្រះបរមសាស្តាព្រះអង្គគឺជាបុគ្គលឯងនៅក្នុងលោកដែលរក
luôn mà đẹp mà đẹp nhưng chẳng ạ chấm phu ca đăng quân robot bảo bảo mà sát đà nâng bây giờ ọt bàn sắc xa dù đăng ẩm phì ca tra đăng robot bảo ông tế mình bàn dù đăng ẩm phì à vậy đây bảo ông chong bà tiền ảo y tế dương tự thoại bóng cung nâng á đôi khả nế vân tay tự đào khó khả nế nhưng chẳng bàn vọt mùi mùi bà hiếm mùi mùi xa anh thuộc ở tổ lôm xông nụ xông đăng xông ích là chẳng bàn tham đăng trâu bà dù dàng nà trâu tập vô tiên nâng ấy thường mấy bây giờ trâu tập vô chẳng hay bờ mình miền nhẹ vô khó coi dân đăng ban ấy bây giờ đấy cỡ trâu tệ miền sẽ để ở thuần tận đăng bồi phong đấy còn thà tham mà cái thực dân của bây tệ bên gia bên vô làm pi cách bạn để bắt chiên cá sông bị pru bây giờ xem sam phút bằng sầm đại hay thà vậy vậy mình sầm rạch tam dịch đây bạch thanh tế quan tái viên đăng sầm rạch tam sông cua đo làm pớ để luôn thưa rồi hốt đo bằng lực của ti hoi dân sẽ đạp tiệt của ông thà bộ quân mình đấy đây chọn chọn từng ấy từ tu các bà chết chọn đây luôn ấy bật làm sệt một cày hỡi bom ra nền nil nâu nừng chẳng hàng ai nưng có bon sơn thà xôm ở khi ông bàn chọn ruồi bị từng nè ông sư thầy ruồi thế bềm đây nơi chết bọn nưng tha mình ruồi thế nưng anh chẳng xích đây prathna ai nè đây mình prathna thưa với mình xem ra thế cướp rương từng ó tu bây chìm mẹ kia bà để bắt mẹ bà để bắt cả đời นั่นกรุ๊ปการงานวิอัตบานสำเร็จเด้ก็ปั้นแต่จมปูมนุษย์จีมวยนังการปรารถนาปั้นได้ทเวปดาเนาะทเวปดาโยปะเทาโยกระบัดโยติจองกระบุนถ้าทเวไอ้พวกขยมเมียนบ่มนองดำใบฉลองสตึงท่าจ่อปั้นกุมพลิกทเวปดาท่าปดาทเวมันท่ากระบ้านทเวปดาท่าปดากระบ้านจังบ้านนองประสูตรนึกขนมอังโกตระในกายบ่องสำแดงปีพโกอัดเพลียงเพลียงอัดพโก phliêng ớt cô nâng cứ tham mình đúc phliêng ớt cô nâng cứ tham mình đúc chắp đam thơ tham mình đong ớt mọt chở nè phliêng phong cô phong à nâng cứ tham thơ phong để dây phong hay đọc cô ớt phliêng nó sẽ tham mong ba nằm mọt quyên mình xâm rách tới xa tham mọt ớt thơ tê rõ là vầy vầy tham ớt nâng chân sở rộp xích đầy màu cứ tham nâu khăn bò để xa nâng về trời tìm mình cầm rận chân nâng ôn ôi cột vô đăng ôi đô khăn yếm bán tê cứ vì trâu tìm bên ca dô khó khăn nên chẳng vần tay bờ này dây ôi sự cực tới ca nằm mắt xa thoai bóng cung bỏ ấn nâng miên kì xu hạ thamá chả ra đá dùm bây chuyên triệt bò rồi tê để kì lực biệt thay át ta hay át tần nào nìa thao ấy nâng mấy cái nơi thật thoai bóng cung mơ tới tùm nguồn đốt dự buông xuống sông sẽ để sốc thật tê à nâng nẹ mơ đợi phân nệch vần tay át tần này bật bỏ cót cứ chứ ca nực rực lực côn bỏ ấn nâng tập bán vì ở miền ấy lớp bình đẳng thế nè cả thoại bằng cung nước quân vợ ông nó cứ miền ở vậy cả vì cả nước là lực chấm phu sự đây là o là bỏ vợ ông nó thế hay để nước trấu về tôi là dân mấy về tôi là dân ban từ tua là nữ bút thị vì vợ ông đang ban tràn tự dân đăng quân vợ ông bật vào cát ban hay vừa tham đại ban đăng thêm đại ban vô pleasure nam một pro tại bạn ở cang sẽ đây sọc nông chỉ vượt thế nước viêm khởi mẹ sống thảm sống này sống nó sống có túi lấy sống này ấy chẳng từ vấn đề này hơi nông chỉ vật nông nông sừng cung về trâu thành chẳng ấy bạn từ tham à nông đào về dồi to từ tiên nông bộ cọt dồi đăng tham à có chụp về dồi